laf hyfrytaf Nansi a tada. Annwyl dad. Mae na ryw gymleth o dros stafelloedd ma yn llys. Ond wrth gwrs, hwnna warchod nesa. Ond wrth gwrs, fyw na fy ngora. Gan mi hwnna sut yr hoffech i mi fod. Do. Fi na ryw gymleth ond gan fod hi sy'n rhannu llofft. Yn od ar y naw ac yn andros o wahanol a hollol amhosib i'w disgrifio. Blond. Beth yw y teimlad mor newydd busi? Fe gesi'r teimlad pan weles i ti. Fy mhol sy'n curo, Fy mhen i'n brifo. fy moch yn gwrido. Beth o'i fi'n teimlo chwyl boeth fel y ffla. Fyw ni a pha. Casbydd, heb un os ti fy nghasbydd. Fel dywed, Dylais. dy bob peth, gad fi ddweud, casau e gyd. Pob manylun bach amdan a ti, codi cyfog awna arna i, a gyda'r holl gysineb, law yn llaw fydd am gorfonedd, gymaint yw fy holl i'r mygedd, mae mor bir mor gry. Er mi o'n i'r teimlad dod mor gloi, gwn yn iawn a fydd yn cyflym fwy, a ti fydd fy nghasbydd, dir mig siwr bydd byddoedd. Casbydd teimlad mor newydd os ti, fy nghasbydd i'r teimlad fel weles i ti. Fy mhol sy'n curo, fi'n enni'n brifo. Casau e gyd. O, beth o'i fi'n teimlo. Manylun bach amdan y ti. Chwyl boeth fel Codi cyfog awna arna i.